cœur est plein de trahison. Il entre, sans s'asseoir jamais dans nos maisons. Le foyer où chantait ce blondin populaire, triste et riant, malgré le modique salaire, ce foyer si joyeux, si tranquille et si beau, allait être bientôt plus morne qu'un tombeau. Le père, le maçon, qui prenait un peu d'âge, l'hiver fit un faux pas sur son échafaudage et tomba sur le sol. On le crut mort. Pourtant, on vit qu'il respirait encore en l'emportant. Et, comme on s'ouvrait vite à l'espoir qui rassure, on crut qu'il survivrait peut-être à sa blessure. Il souffrit très longtemps, mais guérit à la fin. C'était l'hiver. Le froid venait avec la faim. N'ayant plus son travail pour payer la dépense, la misère arrivait plus vite qu'on ne pense. Le médecin coûtait. Le pain se vendait cher. Et, noir, les pleurs encore le rendaient plus amer. Jadis, on avait fait quelques économies. Plus rien. La mère allait emprunter aux amis l'argent qu'il lui fallait pour payer le loyer. Ne mangeait plus, passait la nuit à travailler, recommandant du linge ou faisant des dentelles, près du malade, en proie à des frayeurs mortelles. Mais voyant son mari sourire le matin, avec les yeux plus clairs et plus roses le teint, la femme se trouvait moins souffrante et moins lasse, en embrassant l'enfant qui partait pour la classe. Quant au maçon, c'était presque un homme nouveau. Le coup avait lésé sans doute le cerveau, car depuis ce moment il était irritable. Ne voulait pas manger, se conservait à table, trouvait la maison sale et son air étouffant. Il n'aimait plus sa femme et son enfant. Son ardeur à l'ouvrage était bien refroidie. Il ne travaillait plus depuis sa maladie. Et, malgré la misère et malgré le besoin, il passait sa journée au cabaret du coin, avec quelques oisifs et quelques mauvais drôles. Ces fainéants parlaient de jouer de grands rôles, pour niveler bientôt les hommes et les monts. Ils maudissaient les rois, criant en plein poumon, parmi le choc brutal de leurs grands pots de bière, qu'on ferait à chacun de son trône une bière. Le maçon, avec eux, criait et s'enivrait. Et le soir, à tâtons, quittant le cabaret, sous le reflet blafard du gaz dans les ténèbres, il cherchait sa maison. De loin, des cris funèbres et de vagues sanglots disaient que c'était là. Il s'arrêtait alors. Il connaissait cela. Sa femme pleurnichait. C'était son habitude. Il lui criait d'ouvrir vite de sa voix rude. Et l'ivrogne rentrait, quand l'enfant chétif, qui n'avait pas mangé, venait d'un ton plaintif, lui demander pourquoi s'en aller de l'aurore, s'il ne les aimait plus, eux qu'il aimait encore. Le maçon se fâchait, lui tirait les cheveux, battait sa femme avec ses larges poings nerveux. Si ça me plaît de les trouver, les camarades, hurlait-il. Pas de pleurs surtout, pas de tirades. Travaillez, moi, musée pour vous, moi, plus souvent que ce faquin d'enfant qui joue au grand savant. Laisse-la son école et qu'il aille à l'usine. C'est compris? Tandis qu'au fond de la cuisine, petit Pierre tremblait d'un frisson glacial, le maçon s'endormait d'un sommeil bestial.